Aprangsi piniladak dongkom irrigation IB longpen karbiang long rat tumpan kardom pajerik lo laben karbiang long live hamrena birta lapen karbi daily news laket home media tumpan tambe nili tumhin pen kardom pajerik lo pinidanil tum press meet long tong sokot ke wang nang ko galahen lo Frangsi press PPA ko nili pachining tu pu nili RA laka longson ingjai alang ligi president bitung constituency lapen pu nili RV Rupon Singh Ronghang alang ligi general secretary bitung constituency lapen youth wing president Divinson be lapen kadu we PSLC long claim rapet den PST put har langso angkang pipen Frangsi ke lahen lo ke cengsi ge non atumi ke damtang Arni nil tum social media long pen lapen news channel long nil tum aja isia video take don long labang so video like a phone recorded a video la so video news channel long taklang lapen social media long dalitum take bon long asi radatum kapre rat charia song tum dadu lapan alang litum tame menangan social media long la so hormu share lo lapan alang litum ning hang link pen chini ne pin pen ada ketok alang litum paklang pon lo asini litum pachini pon tum bang lahen lo labang so a voice record ke do lake non head pinijong patumi jong a voice record kali lake ke damtang 2020 COVID-19 laso lockdown ave chengchia ko laso covid lockdown chengchia ko hadang nili Guwahati ke dohut laso CM phone angkol ama laso phone nili respond dun lo langat ladak pen litum thang misunderstanding ning alam thang awe la seladak halaso ahut CM afun pulene deng ndali number dan li chini ne deng dun lo is inu da bang nang jethan lo ne chingki dunang lo la so pen rada tum kamanghu nangi thang alam awe la pen APSLC rat charia songlong nili ke bang lake August 18 2020 laso hot sini da PSLC long ke officially ni ke March dun lapen ke join dun la se hala COVID-19 afrang at the month of March lockdown afrang sila so voice record ke do lapen laso lage normally jokta chingkita thek ni lidet de kadu ko hanta phone call ta thek hai la song pong paneli voice call ta leak out dead lo stami hala so hot ke leak out e non kilik doji mati la so hot si la sona voice bang ke social media mate public domain long ke wan la sila bang rada tum APSLC phan claim atum antame la pen ka support tuman phan tame la pen karbiang long opposition tum noi ruling tum noi la bang ke mislead le det nang ji public tum phan just nili tum phan je public tum phan APSLC mate BJP terms and relation do la sonna itum phan nang ke team la ke nitum kroi kre la pen nitum claim la sinili ki pui bang ke la hen lo kadu ko rat charia song tuman tame methang a party principal ideology pen si claim la sinil tum APSLC pen dal aso teng si claim pon bom dam pon bom la si kachinuring pajir thuing tum kadu ko karbiang long rat phan tame nang litum la ke thek long tang a video ateng a phan ke nang tum thang kamatha ning alam ave thang nang ke doubt ning ji alam ave la ke nile tum APSLC pen party ideology ateng si claim pon bom lo party PPNC ke claim pon ning mala so teng si tum japon bom lo lasi komane third force lo lapen opposition tum tame ruling tum tame la sonang claim dun bang kena che jog dun bang ke public han mislead pon pe der nang ji pusli tum chunang ri pon lo la pen la so news channel tum ma tame nani social media long pen ke long dun pen public domain long publish that mane circular that bang ke claim that nang ji la senili tum hin pen ke media phan pipon long le la pen ruling tum sta claim blonde la bangke alang didum dala son ke mo frank ya dai sen la churo lo panchalo